Таиландран ылтӑнпа чӑваш каччи Роман Никитин боксер тӗнче первенствинчен пӗрремӗш вырӑнпа таврӑннӑ. Кун пирки пирӗн сюжетра. Ҫӗршыв ялавне тӗнче шайӗнчи ӑмӑртура хӳтӗлеме ӑна Раҫҫей ӑмӑртӑвӗнче мала тухнӑ хыҫҫӑн кӑна шанса панӑ. 60 килограмран сахалрах таякан 18-мӗш шкул вӗренекенӗ кун пек ӑмӑртура пулса курнӑ-ха. Анчах ҫитӗнӳ тӑрӑшмасӑр килмест. Я победил, конечно же, благодаря своему отцу. Ман аттене пысӑк тав калас килет. Вӑл мана психологи тӗлӗшӗнчен нумай хатӗрлерӗ. Тренера ырми-канми тӑрӑшнӑшӑн. Тупӑшӑва кӗриччен хумханатӑн пулсан, ринга тухсан вара хӑвна хуҫа пек туятӑн. Таиландсен боксӗнче 84 ҫӗршыв спортсменӗ тупӑшнӑ. Юниорсен ушкӑнӗнче ӑмӑртакан Роман Никитин ҫак спорт тӗсӗпе 4 ҫул каялла кӑсӑкланма пуҫланӑ. Ахаль бокспа танлаштарас пулсан кунта чӑмӑр вӑйӗпе кӑна мар, чӗркуҫҫипе те, чавсапа та йӑвантарма пултараҫҫӗ. Юлашки чӗрӗкре Романа 2 минут та кирлӗ пулман. Таиландри спортсмена ҫавӑрса ҫапнӑ вӑл. Унтан Беларуҫ спортсменӗ Ярослав Иванов та, Молдовӑри боксер Мариус Коваль та парӑнтарайман ӑна. Мӗншӗн тесен вӑл иртен пуҫласа каҫчен хӑйне шеллемесӗр хӑй тӑрӑшса тренироваться тӑвать. Эпӗ ӑна тахҫанах уже пӗлеп, вӑл кашни япалана тӑрӑшса пӗтӗм вӗҫӗ хӗриччен тухиччен ӗҫлет. Александр Осипов вӗренекенӗ пекех Таиландсен боксӗн Чӑваш Енри федерацинче виҫҫӗре яхӑн спортсмен шутланать. 10 ҫул каялла йӗркеленӗ муайтай шкулӗнче хӑй ӑсталӑхне туптакансем лӗпӗш пекех ҫӑмӑллӑн хускалма кӑна мар, вӗлле хурчӗ пек тӑрӑшса вӑй хума та пултараҫҫӗ. Ҫӑлтӑр пулсан ун ушкӑнӗ пулмаллах тесе шанаҫҫӗ пӗрремӗшне ҫутса яма пултарнӑ тренерсем. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Рифат Фаткуллин, Валерий Резюков.